Shalom, hora samanginang, on ma khotbah tu minggu tanggal 17 November 2024, minggu pa 25 hon, dung Trinitatis. Turpun jaminata, iman adienat sian Evangelium Matius, bidu 24, mamuka sian ayat pasiahon, 1 ayat 14. Matius 24 ayat sia 114. Di topik minggu, namanahan roh di ujung, idona paluona. Orang yang bertahan sampai akhir akan selamat. Jadi turpun dijaminta boleh tajah di kolom deskripsi soal penjelasan di khotbah. Dang arong jol mana olo manaon si taunon. Mulu boy nan mamilit iko sonang manian torus pargulot taun. Ido makana somal do halak mangelakon aka ulaon na boy manusai diri sendiri. Contoh paling sederhana. Soal penolakan terhadap izin membangun rumah ibadah, manang izin melaksanakan kegiatan ibadah. Walaupun negara ini menjamin kebebasan setiap warga negaranya melaksanakan kegiatan keagamaan, ale sering do peta ida, adong do piga-piga oknum na mangurai halak Kristen, mangulahon permingguan manang pertanyaan di piga-piga daerah. Sasitong na boy do dialon, alana dijamin negara do kebebasan tamar minggu manang beribadah. Alai kebanyakan halak Kristen memilih untuk menghindari keributan yang bisa memicu persoalan yang lebih luas. Di dok Yesus do diterpukon, haduan dang holan diorai behamu, lahu mangulahun ulan peribadahan songon namasa di partikian sonarion. Alai lo bisa ni usuran namahamu, jala buraan namahamu. Bahkan sampai pamation namahamu holan alani guarho. Akan tiba harinya di mana orang-orang muak mendengar nama Yesus disebut, sehingga akan tumbuh kebencian terhadap orang-orang yang menyuarakan nama Yesus. Mereka akan diburu, dianiayanya, bahkan sampai dibunuh agar penginjilan atau penyebaran ajaran mengenai Kristus bisa dihentikan. Jalan mangihut di tonahon Yesus manusia di ayat 10 tolu, alai namanahan roh di ujung hidup paluona, tetapi orang yang bertahan sampai pada kesudahannya akan selamat. Dan di tonahon Yesus asa hita alo aka halak narang manakupitai. Dan hia di dok Yesus soal membela iman dengan cara berperang atau lewat kekerasan. Gareda di dok ibana do tahun hamuma ina ibana. Bersabarlah menanggung setiap penderitaan. Alana holan akan sanggup manang susuli dan ido na paluona haduan. Walaupun dikatakan jangan membalas kejahatan dengan kejahatan, bukan berarti orang Kristen harus diam saja menerima penyiksaan dan tindakan diskriminasi yang dia alami. Mahatma Gandhi pernah memprakarsai gerakan ahimsa. Gerakan ini dia bangun, dia bentuk, dia munculkan dalam melawan penjajahan Inggris, yaitu gerakan perlawanan tanpa kekerasan. Tidak melukai atau menyakiti atau melakukan kekerasan baik secara fisik maupun secara verbal atau perkataan-perkataan, serta berbelas kasihan kepada semua orang dan semua makhluk. Boy do mago hajahatoni molo taalo marhiti-hiti holong. Aidang mungkin taulahun akan najahat marado pun akan halak nama kolong hita. Jika kejahatan dibalas dengan perbuatan jahat, maka itu hanya akan menimbulkan dendam yang kemudian akan menuntun kita untuk perbuatan jahat lainnya. Dan pada akhirnya ini akan menciptakan rantai kebencian yang tidak ada pernah putus. Kasih adalah satu-satunya cara yang bisa memutus rantai kebencian ini. Hanya dengan mengasihi, maka hawa kebencian dapat dipadamkan. Sian mulana peholan sana do ulan sibolis di Portibion. Ima laho mambahan sa gudang-gudang ni jolma mas sohot manomba debata. Iblis hanya punya satu ambisi di dunia ini, yaitu membuat sebanyak-banyaknya manusia murtad meninggalkan Tuhan. Nunga godang dalam dipakai sibolis lawa pasau tontahinai. Jela godang nai dope akadalan na asing si patu paon na di jolan niari. Na perjolo di Asia didokon orang Kristen akan disiksa dan dibunuh karena nama Kristus. Cara na perjolo nama saya efektif lahu mamben jol ma ima sohot atau berhenti menomba debata ima para ratun teror manang ancaman. Orang Kristen akan diancam, ditangkap, dipersekusi, bahkan sampai dibunuh. Holan asa unang saya tidak dati ulawan panombahan tu debata. Ondo sada cara nama saya ampuh, lahu manudati manang pamagohon sada hasomalan nang jojo dipakai jolma di sepanjang sejarah. Parjolo dipatupa masih ada larangan, asa unang diula aka kegiatan-kegiatan keagamaan, songon permingguan manang pertanyaan. Na paduahon molo saya toktong dope tidak dati, mulai maditakupi aka halak na mangulau susah. Senon mulai tubuh biar rohani jolmai lahu mangulahon kegiatan ibadai. Tak boleh di sini ada ibadah-ibadah, tak boleh ada kumpul-kumpul, tak boleh ada khotbah, nyanyi-nyanyi, berdua-berdua, pokoknya dilarang. Kalau masih ngotot mau buat acara seperti itu, jangan salahkan kami kalau kami mengambil tindakan. Inna. Jadi mabir matong. Nah dua hondong di padalan terori dia 10 dilokon orang Kristen akan tercerai berai. Dukon godang halak Kristen ini disiksa jadi pamate, mulai halak Kristen ini mabir na sida makatidakon haporsionna. Dalam torok mahalak nama nadikon haporsionna hanya demi alasan keselamatan. Dalam mabir mahalak mardongan tu halak Kristen. Di pasideng madiri na sian tongo-tongan halak Kristen ala mabir sotung diripu nasarobang na sida tu halak Kristen ini. Na mangihut boy ma usirona halak Kristen ini sian luak na sida.
Orang Kristen akan terusir dari tanah kelahirannya hanya karena membela agamanya. Biasanya dalam kondisi yang lebih ekstrim, olo do penguasa setempat membahen sebuah pengumuman nama risi larangan. Manang ise na mardonga tolak Kristen, manang mangurupi halak Kristen, dianggap manasida na sarobang doho halak Kristen. Gabe lam gudang mahala na pindah agama langsung gabe musuh ni halak Kristen. Di beberapa sejarah, heado musim masa dibayan pengumuman berisi tentang sayembara manang hadiah si pasahaton tua kahalak na boy manakup manang pabuahon inganan ni akahalak Kristenon. Ayo do na masa uju dipartikan ni Yesus. 5.000 halak bawa manghiuton ibana, uju na marsarmon ibana di atas ni dolok. Alay pas nanang dipersilakon ni Yesus, unakon siyan na 5.000 halaki. Bahkan akasisiyan na 10 halaki pe di pasodahon do di ibana. Lang hutad day ni nasida. Hape nung nga pola jono nasida tu Jesus si. Ay iba na dodongan ni nasida modum dot mangan dot mandi di kurang lebih 3 tahun masa pakubahsan ni Jesus di luar Israel. Napatuluhon dia sapusari doma munculnya agama atau sekte baru. Dung tercerai berai akka huriai muncul ma akka ajaran-ajaran palsu dot akka panurang-panurang pergap-gap. Dengan maksud untuk merangkul kembali jemaat-jemaat yang telah tercerai berai. Biasana slogan ajaran na baruon suman-suman doon tu ajaran naung dilarangi. Perbedaan na goreng dibatasi sob bauna sida marasing do naung adong hian. Tujuan Ahlusada menghilangkan kemurnian ajaran yang benar tentang Alkitab dan kekristenan dengan menyebarkan ajaran yang palsu, yang baru dengan maksud agar manusia semakin jauh dari Tuhan dan semakin lupa akan Tuhan. Jadi sonarion nunga godang timbul aka ugamu si songonon. Aka ajaran na mengaku sebagai Kristen alai dang diakui nasida Yesusi sebagai Tuhan doh juru selamat. On mana digor si Yohanes sisian Yesusi sebagai ajaran antikristus. Sian dia do taboto dia do na didokna ajaran Kristen na palsu. 1 Yohanes 2 ayat 22 23 dok sonon. Ise do si pargabusi. Ia so nama suadahon namandok dang Kristusi Yesus. Ima antikristus nama suadon amai dot anaki. Ganup nama parsuadahon anaki dang diibana nang amai. Halak nama rahato potan anaki diibana do nang amai. Galatia sada ayat 1 sia. Alai at surahami nang suru-suruan sian benua gijang pe mamari tahun barita nauli asing sian nang dibenari tahun tuhamu honatoru maibana. So hataku tuhamu na jolo tong songonido nang nuaing. Molo tung di barita tahun halak barita nauli na tuhamu asing sian nang di jalomunai honatoru maibana. Sudah aka ajaran na menyangkal Yesus Kristus adalah Tuhan, manang Yesus Kristus dosi palua, ido na margor ajaran antikristus, ajaran na pergabus, ajaran ni panurirang pergab-gab na naeng paliluhun aka ruas ni debata. Napapaton ayat 12 di dok semakin banyak kedurhakaan dan semakin hilangnya kasih. Dukulam godang ajaran palsu jalalam torok ma namang hutun ajaran palsuon lam sumurut ma horong niroha tudongat tajolma jalalam torok ma akka pardosa. Mereka melakukan apa yang mereka kehendaki, bahkan terkadang mereka mengira apa yang mereka lakukan adalah untuk menyenangkan hati Tuhan. Urang do gereja sonarion nunga melegalkan hal-hal yang dilarang oleh Alkitab. Isaran songon na perjolo pernikahan yang tidak sejalan dengan Alkitab. Pernikahan Abu Hamon, pernikahan antara pasangan kumpul kebo yang hamil di luar negeri atau sudah memiliki anak. Pernikahan antara pasangan yang masih terikat perkawinan dengan pasangan sebelumnya. Manang pernikahan pasangan LGBTQ. Pernikahan beda agama. Onunga mason di Amerika manginang. Napa dua hon melayankan perjamuan kudus yang tidak sejalan dengan ajaran Alkitab. Misalnya pasaton ulaun nabadia tunaso tardiri dope. Naso makasi dakon hapersion. Bahkan arong do gereja na pasaton ulaun nabadia tuhala naso marugomo Kristen. Napa tulun arong do sa deba gereja mensahkan aborsi. Bahkan sonarion di Amerika Serikat nunga berkembang fenomena gender dysphoria guarna. Manang paham yang mengatakan seseorang bisa terperangkap di dalam tubuh yang salah. Makanya ini sesuatu yang sangat aneh rasanya. Istilahnya songonon, bawa do ibana, boy do nimereng, takaso terida na bawa ibana. Ale gabi do ibana, sasitong na ibana, para puan do ibana, na terperangkap di bagasan pamatang ni bawah. Songoni songo aka parapuan, ido na sida, sasitong na bawa do au, na terperangkap di bagas pamatang ni parapuan. Inna. Jadi pandangan-pandangan seperti ini mulai disebarluaskan dengan maksud untuk mempermulus atau mempopulerkan tren operasi ganti kelamin atau transgender. HKBP menolak dengan tegas segala macam tindakan atau usaha untuk mengganti jenis kelamin melalui cara operasi atau cara apapun juga. Sebab Tuhan hanya menciptakan 2 jenis manusia, yaitu laki-laki dan perempuan. Dan jenis kelamin ini ditetapkan atau ditentukan di hari kelahirannya. Dapat 5 Injil yang benar atau yang murni akan diberitakan sebelum akhir zaman. Dan orang yang bertahan sampai akhir, ia akan selamat.
Dulam torop aka ajaran si pangalilui lam gudang mahala na manadikon di bata. Alai di ari na parpudi ada orang somasa hari kiamati ikon pesahaton na do hata ni di bata nasitongi. Firman Tuhan yang murni akan disampaikan kepada semua manusia. Jala uhumon nama sude aka panuri ranggap-gap dohot aka parjamita palsu nang mangaliluhon aka birbiro na di bata. Di sondo par masa nihatan ni Yesus namandok ay torop do sukot di ari parpudi namandok tuau ale Tuhan nda manulirangi hami nahinan mangasahon guarmu nda hubabali hami na jolo aka sibolis mangasahon guarmu nda lan aka ulaun na balga hula hami mangasahon guarmu dungi dohono kumatu nasida dang dung hutad da hamu laho mahamu sian labukon hamu aka nama bahen na sojadi. Matius 7:22-23. Tapi ingat na margogo do debata laho menjaga huriana, margogo do debata laho menjaga pengajaran na ias jalan sitong. Tuhan berkuasa menjaga firman-Nya, yaitu Injil yang murni yang tidak dipalsukan. Injil yang sejati tidak akan pernah hilang, walau seberapa besar pun penyesatan akan firman Tuhan yang telah terjadi atau yang akan terjadi di muka bumi ini, dengan satu cara atau cara lain firman Tuhan dan kebenarannya akan tetap terungkap pada akhirnya. Seperti ucapan Yesus mengatakan, jikalau kamu tetap dalam firman-Ku, kamu akan mengetahui kebenaran dan kebenaran itu akan memerdekakan kamu. Yohanes 8:31-32. Molo mien dohamu di bagasan hatakti, sitong mahamu sisiaku, dungi tandaun muna mana sitongi, jala paluan na sitongi mahamu. Jadi, si pasaton ni jemita tadi turbukon, adong tolu amanginang na parjolo, dang adong jolo manaso marukil di bagasan nguluna. Penderitaan dan penganiayaan terhadap kepercayaan kita akan datang. Cepat atau lambat itu akan datang. Ailam torop sonarion jolma naso olobe manganangihon ajaran nasitong. Gabelao na sida manangihon aka ajaran ni panurirang nagapgap na paliluhon. Alata bobe gion di siparion na sida jalikon rodo tikina dihosomi jolma hamu ala ni haporsen muna. Tang sian parugamon asing boy do tong rosian dongan sa haporsen muna. Margogo mahita manguadopi sudinai jala manat manulikit aka ajaran-ajaran na baru na mga sahon guarni tuata Yesus. Napaduahon ikon marsi haholongan dohita tudong ata jolma. Ido uhum na umangat. Haholongi ma Tuhanmu, jala haholongi ma donganmu jolma songon dirim. Dido di Kolose 3:10 alay di gijang saluhut nai ima haholongan ni rohai. Ay ido rahu-rahu ni nasa haripason. Dan di atas semuanya itu kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Jadi marsi paunionian mahita sama hita jala marsi sandosa mahita tudong atta jupa marpang kurangi nasada dopa dongan na songon panesani Kristus di hita songoni manang hita tudong atta jolma. Napatuluhon hombar tutup ini minggu setia mahita satu ujung na ay na manahan di ujung na do na di paluon na. Kesetiaan dan kesabaran kita dalam mengimani Kristus pada akhirnya akan terbayarkan. Aka jolma natuk manahan dia ka porsuhon di tonga-tonga ni ngoluna, ido natuk daputan asini roha. Lasa porsuhon ido lo gabe sadadalan laho patau tahun rohani jolmai asalam tugu marsiho tu debata. Sasitong na manginang hita halak krisenon nunga ditobus Yesus hita. Jala nunga malu hita sian dosa. Alai saling na mangolu dope hita di portibion. Na boy dope hita madabu tu ula-ulan sibolis. Jala boy dope hita tertipu ela-ela ni sibolis. Alani toktong maringgas hita matangiang tu dibata. Asa ditugu-tugu hita lau mangadopi aka ela-ela ni sibolis si pangagui. Songon tangiang ni na diajaran Yesus tu hita. Unang togion hami tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Janganlah membawa kami kepada pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu.